Yes, Ujarneq. Uanga mamarisara kaffi. Taava kaffi nunguttuuleraangami, ima kaffimmik kuisiinnariarlunga. Wow, ka. Kaffi ingasaallugu mamaruloortarpoq. Taava imerniaraangat. Wow! Mamarisama aamma ilaat namminneq nerisassiat. Soorlu aajuku ippassaq igaakka. Chicken teriyaki. Jaakko. Jo. Illit nalunngiliuk sexting sunaanersoq? Sexting. Sexting. Aamma uanga naluara sunaanersoq. Aatsaat oqaaseqartarpara. Googlilaassavara, utaqqilaarit. Sexting. Sexting is usually done by attention-seeking high school and even middle school girls that thinks passing out nudes and porn will somehow make them popular or cool. Most are too dumb to realize that most guys will treat them like shit. Whoa. Taava imminut ilisaritinnerulaassasuuguma. Ja, maj tallimaani inunngorpunga 1988-imi. Tjekkilaarsinnaavara ulloq taanna sapaatip akunnermi qassiunersoq. Aajuna. Yes. Maj tallimaani inunngorpunga 1988-imi sisamanngornermi. Illimmi qassinngornermi inunngorpit?